Hnub no noj tshoob lom zem kawg. Hnub twg los noj tshoob xwb lawm. Nej cov ntawm ko los pem no kom nrad thiaj tau kev. Ib co los pem no, ib co los pem no kom nrad thiaj tau kev los. Tshuav ob me no tsis muaj mov nkaus xwb, lawv tag mov tau tuaj txog, ces nej los mus zaum rau pem no ua ntej. Zaum ces tseem mov los. Coob kawg, hnub twg los noj tshoob xwb. Noj tshoob pom qab thiab os, cas hnub twg los noj tshoob tsis muaj nyiaj noj li. Qab kawg tsis muaj nyiaj li, kuv twb tsis kav noj, saib nej noj. No lom zem kawg ne. Muab ntsaig rau tom cov neeg nkaum lawm. Yog lawv tsis tau thaub tuaj. Tom no coob kawg lom zem. Txog pem no, pem no. Coob heev li na, los noj. Noj coob kawg, hnub twg los noj tshoob li, noj tshoob xwb tsis muaj nyiaj noj lawm os, leej twg muaj nyiaj ho nqa tuaj pab kuv noj. Cov mov tuaj txog txom nyem. Thauj no. Coob kawg li os. Noj tshoob li no xwb kuv tsis muaj nyiaj noj lawm, kuv saib lawv noj xwb. Nws pom no ho nqa nyiaj tuaj pab kuv noj. Yog no tus neeg kub, txhua yam kub tuaj. Muab ob pob ke kom txaus noj ntev. Saib, coob kawg. Coob kawg li os. Hu cov na, koj yawm yij ko na. Txav nqa tom no. Coob kawg na, peb saib saum no xwb os. Peb saib saum no xwb. Nej noj tseg peb a. Nej noj tseg peb. Noj tag tseg peb. Tshuav qub ces nej txhob kheev lawm. Peb saib saum no na, muaj dab tsi peb saib ntuj tom ntej os, sib txhawb rau ntuj tom ntej na, sawv daws nyob zoo.